Фыццаг медицинон-санитарон ӕххуыс бакӕныны системӕйы райрӕзтыл ӕмӕ скъоладзауты тӕвдхӕринаджы уавӕрыл ӕрдзырдтой Хицауады хӕдзары. Ӕмбырды архайдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Максим Владимиров ӕмӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Майы президент фыццаг медицинон-санитарон ӕххуысы тыххӕй цы указ бафыста, уый райрӕзты тыххӕй радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Республикӕйы районты дӕрддзӕф хъӕуты арӕзт цӕуынц фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Ныридӕгӕн цӕттӕ сты 38 объекты. Кусын райдыдта медицинон-санитарон ӕххуысы регионалон центр. Дыууын фондз медицинон уагдоны куыстӕн у пайда. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ та радзырдта республикӕйы скъоладзауты лӕвар хъарм хӕринагӕй ифтонгады тыххӕй. Хойрӕгты хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынӕн ахуырадон организациты сарӕзтой сӕрмагонд къамистӕ. Се хсӕн ӕнӕмӕнг ис сывӕллӕтты ныййарджытӕ дӕр. Уавӕрмӕ йӕ хъус дары фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управлени. Ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕй фӕндзӕмӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ чи ахуыр кӕны, уыдоны аходӕнӕн республикӕйы сӕргълӕууӕджы бадзырдмӕ гӕсгӕ рахай кодтой 36 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай, дистанцион ахуырты рӕстӕг скъоладзаутӕн лӕвӕрдтой хойраджы чыргъӕдтӕ. Максим Владимиров куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы хӕрӕндӕтты ифтонгадмӕ. Медицинон ӕххуысыл дзургӕйӕ та фӕнысан кодта, диспансеризаци фӕтагъддӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Владимир Путины фӕдзӕхстытӕ баххӕст кӕнын республикӕйы хицауадӕн у уӕлдай ахсджиаг хъуыддаг. Вопросы острые, они стоят у нас на контроле, мы с вами уже проговорили. И поэтому по результатам, значит, конца года мы планируем освоение средств, ну, наверное, практически 80-85%, ну, наверное, в каких-то случаях и доведем их до, там, до 90%. Планируем, что все должно у нас получиться.